Twende, twende, twende. Finally, it's finally. Wait, thikeni vano. Ziki. At least. Asula vuka vyu bit. Sawa. Ayo, ũmũnthĩ dunia nĩ ũkũmanya. Nĩkũlya ĩ. Ayo, ndale kuma ĩngĩ. Mimi karo mũgethi nũndũ eva. Lakini nĩ mũsambe. Nĩ Masakete. Masakete nake na andane. Tuseke jam. Sasa juma maungama na ile jam tu. Taile, taile. Masakete nake na ndane kwa. Kwani hapa na hospitali zinu anania? Mbona wale wamesikia? Aya, no twende ende. Kama na baba. Shuka sasa, anaweza shuka hapa. Tafuta mahali pa ndio at least tusiwatekee nini. Tikanange. Tikanange masaa. Ene pa, hapa. Kama nimeacha kama inazungusha ndio iamuke. Si nakwambia. Maũndũ me sawa, ti sawa? Kwenda Yesu ande nĩkwĩsĩka na kaitwĩka noete. Nĩ kana kathi kamba ũthyũmũa vatiti. Nenda umĩlo wasyo hai. Alafu kwenda yani mũkũlya kwa heshima. Umĩlo nĩ mwĩthukĩĩsye yo twanena twasema mavlog meko. Hai! Baba! Unaona pia director. Mambo iko sawa. Thank you. Solo, salimia watu. Bwana asifiwe. Amen. Mimi nampenda Yesu. Na nimeshukuru kwa upendo wenu. Mungu awabariki sana. Asanteni. Salama.